Dona del paradiso, via un buonetaneo, con Antonio Roffi Ma, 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 mortal voi hai veruta, che tu te magni, che serve ai miei compagni Al mondo, hai acquistato, ma, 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 col cuore afflitto, perché te la agni? Entro le mani te metto, de Ioanne, mio eletto, sia tuo figlio appellato Ioanni, esto, mi amate, tollera, encaritate, aggine, pietate, callocore, forato Dona del paradiso, di Jacopone D'Atoni, con Antonio Rocco Trenta di Narnalto